달라고 군대를 보내놓고 l'armadillo est petit, pas. Tout bon, non? A pas marcher de balai comme un chilan berlo? A pas bien tuan comme un débat de kekuatan itu? Maka kerajaan Vampire akan berlutut di hadapan kita. Kira-kira, siapakah sosok di balik berlo? Aku akan menghukum siapapun yang mengkhianati kerajaan!